An da komme mer nach op eppes anescht, Madamm Beissel, wat Iech och vläicht interesséiert, well et all Bierger am Land interesséiert, dat ass de Gesondheetssecteur. Wann ech kucken, wat Dir hei an Ärer Moossnam 31 iwwert de Gesondheetssecteur schreift, méi schwaach geet et net. Dir sot just, wat am Abléck de Stand ass. Dir sot, de Gesondheetsminister huet d'Recht, effektiv am Abléck Sproochekenntnisser duerch de Collège médical iwwerpréiwen ze loossen. Gemaach gëtt dat wahrscheinlech ni. Datt Sproochecoursen an de Klinicken offréiert ginn, ass eng gutt Saach, mee dat geet net duer. Mir hätte gär endlech eng volontaristesch Approche fir all Lëtzebuerger, deen an eng Klinik geet, d'Angscht ze huelen, fir sech missen an Sproochen auszedrécken, déi e vläicht net kann, oder de Risiko ze huelen, mat engem mat engem schwéiere Leed an d'Klinik ze kommen an dann net verstan ze ginn an net behandelt ze ginn oder falsch behandelt ze ginn. E Mësstand, dee mer endlech musse bekämpfen, an zwar Decidéiert bekämpfen. Am Commerce ass et d'selwecht gesinn, Här President, ech hunn gesinn, ech falen also op mat engem Saz, de Commerce, an och do ass natierlech e Wëllen néideg. Et geet einfach net méi an et gëtt och vun de Leit net méi akzeptéiert, datt mer hei an eise Stroossen, hei an der Stad, an der Groussgaass, an all deene Stroossen hei ronderëm, a ville Geschäfter, wann net an deene meeschten, op Lëtzebuergesch näischt méi kënne kafen. Och dat ass eriwwer. Mir hätte gär eng aner Politik, fir deem en Enn ze maachen.